Ha Còig Criomagan ag in gaid mi in sgrìobhadair animal Teàrlach Dickens. Ag adamh a Còig rucach Teàrlach Dickens in teach go bhláid an dearan och cíag sa dhig and in Portsmouth and in County Jace Passing. Ag adú céhead, bheit Teàrlach Dickens is sonna bhí nach léisiche na de bheit ág ach na de nóg an chorm bheit an creachtanéir agus chadúra an chorm páirste gáil san Iolaf Còig. Ag adamh a trí bheit fíoch ag Teàrlach Dickens mar fechte agus be grip an hinnim a bhide. Ag adú gas na blianachin a bheit Teàrlach Dickens is scríbig, chadá cumasach ach de gaine le tar aracid leirichin a cheannach. Leis sin gael si gael tar gan a scialach an ecke an an irisin, gus am corm ag daine ag nach rá mór an aracid na scialach an ecke lebe cwtioch. Agus ag adamh a hyn ha Teàrlach Dickens inimilch na mláinú is an a scialach an scríbe, na misc Oliver Twist agus Great Expectations.